Frumur taka næringarefni á borð við súrefni og glúkosa inn um yfirborð og losa úrgangsefni á borð við koldíoxíð út um yfirborð. Stærð yfirborðs þannig takmarkandi þáttur í flutningi efna inn í og út úr frumum. Stór fruma, hún þarf meiri næringarefni en lítil fruma og myndar einnig meiri úrgangsefni. Þegar fruma stækkar, eykst rúmmál hennar hlutfallslega meira en yfirborð hennar. Þar að segja, ef fruma stækkar tvöfalt, að þá eykst yfirborð hennar fjórfalt en rúmmálið áttfaldast. Og ef ég teikna þetta upp fyrir ykkur, að þá erum við hérna með til dæmis, þetta bara teningu sem ég að teikna, en þetta gæti verið fruma og yfirborðið þar að segja flatamál það væri sem sagt 2 sinnum 2 eða 4 en rúmmálið það væri 2 sinnum 2 sinnum 2 sem þá 8 þannig að ef að fruman myndi hérna stækka tvöfalt og við værum komið 4 í staðin fyrir 2 að þá sæjum við það að yfirborðið væri 4 sinnum 4 sem þá 16 eða fjórföldun og rúmmáli væri þá 4 sinnum 4 sinnum 4 sem sama sem 64 eða áttföldun á rúmmálinu sem var áður. Þannig að stór fruma hefur þannig hlutfallslega minna yfirborð heldur en lítil fruma. Og það er hlutfallið milli yfirborðs og rúmmáls sem setur frumum þessi efri stærðarmörk. Fruman hún getur ekki stækkað endalaust því að hún þarf að geta tekið inn efni og losa sig við efni yfirborðið og strax svo yfirborðið hættir að geta annað því sem innan í frumunni eða rúmmálinu að þá getur hún ekki stækkað meira. Efni þau þurfa sem sagt að komast greiðlega inn og út úr frumu og það fljótt til að standa undir efnaskiptum frumna. Ef fruman of stór, dugir yfirborðið ekki til að flytja efni inn og út úr henni. Neðri stærðarmörk frumu ráðast hins vegar að því að allir nauðsynlegir starfshlutar verða að komast fyrir. Í heilkjarna frumum að þá eru starfshlutarnir til dæmis hinn ýmsu frumulíffæri eins og kjarni og hvatberar og grænukorn, golgikerfi og álíka. Og allt þetta verður að komast fyrir innan í frumunni. Eggfrumur eru stórar frumur en ekki efnaskiptalega virkar. Leið og efnaskiptin aukast að þá verður meiri þörf fyrir næringarefni og meiri myndun úrgangsefna og því byrjar eggið að skipta sér endurtekið án þess að vöxtur eigi sér stað. Frumurnar þarf minka og fá hlutfallslega stærra yfirborð til skipta á efnum við umhverfi. Þannig að fruman hún byrjar á að skipta sér eftir að frjókun hefur átt sér stað, það mynda sem sagt okfruma sem fyrsta fruma nýs lífs, en hún stækkar ekki heldur byrjar að skipta sér til að auka yfirborðið. Og svo framvegis. Frumur sem eru sérhæðar til að sjá upptöku efna úr umhverfinu hafa þróast þannig að þær hafa enn aukið yfirborð sitt miðað við rúmmál.
Dæmi um þetta eru örtotur eða mikrovilli á þekjufrumur smáþarma en það á sér stað gífurleg yfirborðsaukning til upptöku meltra næringarefna og hér sjáum við þarmatotunar okkar og það sem meira að þarmarnir okkar þeir eru svona í bylgjum inn í okkur og ef við myndir horfa inn í þarmana að þá eru þar svona bylgjur sömu leiðis á þessum bylgjum þar erum við með svona þarmatotur eins og við sjáum á myndinni hérna lengst til vinstri og á þarmatotunum sem eru hérna að þar eru frumur sem hafa einnig svona totur ef þetta væri ein þarma fruma þannig að öll þessi yfirborðsaukning að hafa í bylgjum það til þess að sé hægt að taka inn þau næringarefni sem við þurfum við erum stórar lífverur fyrir allar frumurnar okkar og ef að þessi yfirborðsaukning væri ekki til staðar ef að þarmurinn væri bara einn hólkur og ekki með þessar þarmatotur og þarmafrumur sem eru með örtotum að það myndi ekki skipta máli hversu mikið við myndum borða að yfirborðið væri ekki nóg og við myndum svelta þannig að þetta bara eitt dæmi sérhæfingu frumna sem svo mikilvægt